amalan khusus. Nah, seperti patang kalau mau sampaikan minggu patang tu, amalan khusus apa? Urang nan mamfitnah inyo, itu yang dia kaji tadi, dia kira tadi. Kan ado amalan khusus itu. Awak bilang amalan khusus awak, mungkin buek bazikir awak, atau mungkin manyalankan anak yatim awak, mungkin ibadah awak, ndak tahu awak, oh, dibueklah mereka. Nah, di mano Jumat ko adalah hari yang berkah untuk awak. Mako itu, apo pun kebaikan, nah, silakan kito lakukan sebanyak-banyaknyo pado hari Jumat. Nah, baik itu dari jago lalok awak sampai lo kito ka lalok, nah, lakukan kito ibadah yang paling terbaik. Nah, mako kito karajokan saat hari Jumat. Baik, pado subuah kali kini, di dalam hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, "Akbarul kabair israku billahi, wal qatlu nafsi, wa uququl walidaini, wa qauluz zur." Mako dalam hadis itu Rasulullah mangatokan, dosa-dosa yang besar itu adalah salah satunyo syirik kapado Allah. Nah, mako kalau di dalam kehidupan awak kini, kalau dulu nampak urang kalau syirik kapado Allah, manyambah patuang, manyambah matoari, manyambah berhala, atau yang lain-lain. Tapi kalau kini banyak urang mengundi nasib dengan hal-hal yang tidak semestinyo. Nah, contohnyo, kini banyak urang hiduiknyo untuk ekonomi kini sulik, mako baa caro kini, bagantuang dengan seperti kini, seperti game online, nah, mako kini mengundi nasib dengan judi. Nah, tapi banyak urang kini bahagia dengan bajudi, baa tu lah taraso lamak. Mako kini awak, kalau kehidupan awak disandingkan kapado berjudi, nah, kini banyak tu kalau anak mudo-mudo, nah, kini banyak dengan bajudi. Nah, kiro menang sakali, sasudah tu bisuak kalah sajo. Mako habih harato, habih saluruhnyo, dak tu takana jo Tuhan. Mako yang taraso inyo, inyo yang usahoan, inyo yang pandai bamain, mako pado itulah. Sasudah tu banyak lo mengundi nasib dengan mungkin jabatan, mungkin pangkek, mungkin harato. Mako kini saluruhnyo, apo yang diusahoan saluruhnyo kini nan taraso inyo yang mangarajoan. Mako kalau lah model itu awak, mako itu tamasuak kapado lah siriak, indak ka Tuhan itu mamintak lai. Nah, samo kini sakik pun kito, apo pun permasalahan awak, kini kito dak do mangadu ka Tuhan lai. Banyak kini model itu. Malah kini lah banyak, katiko nyo basadiah, katiko ado duka, kama nyo mangadu? Mangadu ka HP, buek status. Awak sadang galau, awak sadang sedih. Dak ado takana samo Tuhan lai. Nah, mako bisuak nan ka Tuhan pun lah banyak nan lupo. Mungkin lah ingek-ingek jo Tuhan ko, iyo kan calon-calon ka mati ni lai. Nan camat-camat tu. Nan induak, nan indak tu lai, punyo, baru ingek ka Tuhan. Tapi kalau kini dari nan mudo, generasi, alah habih payah kini untuak ka agamo. Sudah tu lai, wa qatlu nafsi, sasudah tu mambunuah diri. Nah, kalau kini ko lah banyak permasalahan di keluarga, permasalahan dengan ekonomi, permasalahan dengan anak, ujung-ujungnyo apo? Dak talok lai mako, gantuang diri, bunuh diri. Kalau manuruik kito, urang yang malakukan mambunuah itu apo? Punyo iman apo indak? Karano dak ado lai tampek inyo mangadu lai. Mangadu ka manusia, dikicuah juo. Mangadu kapado bos, awak pamalian dari rumah tadi, mako macam mano? Saluruhnyo dak ado lai gantungan kapado yang lain. Mako dak takana apo lai? Ancak bunuh diri awak kan. Diminum baibon tu kan. Kalau muncul kayak ni, mati. Mako itu, di akhir zaman, tu lah mulai banyak besok. Kalau kini kan lah besok, apa? Dak talok lai manakan anak. Talok anak tu dia tu lai. Anak durako. Ditagahan, awak lawan. Kok macam lai? Ayo lah talok siap lai. Mako bunuh diri. Mako iko nan ka kito-kito hindari. Kalau ado kaum lah kurang iman di dalam hati awak, mako apo yang manguasai awak? manyuruah awak kapado yang buruak, jarang hawa napasu tu nyo manyuruah kapado nan elok. Tapi nan kapado elok, kalau kuaik imannyo, baru acok ditagah-tagahan kapado yang buruak, tatapi disuruah kapado nan elok. Mako, nan iman di dalam dado jan sampai tangga. Mako, iman di dalam dado jan sampai abih. Walaupun awak ado iman tu kadang tinggi, kadang iman tu sadang nyo randah tu, jan sampai awak buang panah abih bana. Mako, tetap juo kito ingek kapado Tuhan. Sasudah tu, wa uququl walidaini, yaitunyo durhako kapado urang tuo. Ah, tu banyak kini ko. Ah, nan kini dicaliak anak-anak kini, kalau buliah dipiliah urang nan ditakuiknyo. Kalau urang tuo kini banyak nan ndak takuik. Iyo ndak, Ibu? Iyo. Banyak kini di tangah aja, Pak. Hanyo mangaruih-ngaruih, hanyo awalnyo kan dibilang, kalau kini contoh nan laki-laki kini, Pak. Inyo minta Honda, hanyo SMP minta Honda. Indak dibali tu, lah ditumpuk induaknyo. Sampai masuk rumah sakik induaknyo. Gara-gara minta Honda, kalau Honda, awak ado Honda lah. Sudah tu minta Honda. Nan induak jo ayah, usaho mereka nyo, anak-anak nan ndak tinggi lo. Mako balai, ndak bisa ditahan kini doh. Sasudah tu kini di sekolah, sekolah kini, banyak sekolah nan bamain kini. Kadang ditinggal juo di guru tugas, catat, sudah tu pulang. Mako untuk akhlak dan adab untuk anak kini, untuk masa depan bisuak, kalah payah. Ambo pun di siko, katiko di Merah, awalnyo dilawannyo. Oleh itu dah contohnyo. Kalau indak dipadian sajo nyo, utang awak, dan ambo sabagai guru, utang awak, anak-anak awak, terus kampung awak, dak ado nan buliah untuak mangaji sajo. Awak utang awak. Anak kito sabagai urang tuo, anak awak ndak mangaji, ndak sumbayang, ndak ado, ndak ado. Mako nan kito pun pakai kaideh saluruahnyo. Mako masalahnya samo-samo nan urang tuo manyuruah anak mangaji, sumbayang. Nan guru maaja, anak sumbayang tu, anak mangaji tu. Ha, baru tu. Mako bisuak kalau di mulai itu, anak kampung awak iduik agamonyo. Kalau kini kan takuik awak. Kalau kini dicaliak, kalau anak-anak SMP, SMA, kini lah takana apo dinyo? Bacakak, tawuran, bagaduik. Ha, tapi dak tantu inyo lo, nan induak ka susah, urang tuo ka susah, dak tahu. Mako kini di akhir zaman banyak urang yang durhako, Pak. Nah, sasudah tu kini, kalau seperti dulu, sejarah nan dapek di awak, malin kundang tu dikutuak dek induaknyo manjadi batu. Kalau kini mah, ado anak awak jadi batu kini? Awak kecek jadi batu, urang tu ado jadi batu, yo? Indak. Ado langsuang mah. Kalau ado, karano kini induak-induak tu mungkin nyo manyimpan, mako kalau berang bana anak awak, walaupun nyo ko, mako doakanlah kapado yang elok-elok sajo. Atau seperti awak, awak lah sabagai urang tuo kini, nan urang gaek awak tu kini lah. Iyo, urang gaek tu kini lai, ibu bapak. Ado nan lai, ado nan indak lai, ado, tapi dalam kubua ado, eh. Mako awak bisa lo tamasuak ka dalam narako. Apo contoh itu? Indak awak caliak-caliak je kuburan urang tuo awak tu. Indak pernah awak doaan. Indak pernah kito tahlilkan. Indak pernah kito bacokan Yasin. Kalau manuruik awak, kalau model itu, awak urang tuo awak, dari ketek awak digadangan, sampai awak dewasa, sampai lo kini jadi urang tuo awak. Ndak pernah awak tunjuak model tu doh. Ndak awak kajian. Manuruik awak, kito ko durako indak? Durako indak? Ah, durako lo awak. Mako apo nan awak buek ka urang tuo awak, mako anak awak ka awak dibuek lo model tu. Mako macam tu juo kaik-kaik, mako dikecek urang, kalau kito mamak ka kamanakan, kalau jahek mamak ka kamanakan, andak ka tuo gai. Jahek urang tuo ka cucu gai, andak ka tuo gai. Apo ko model tu? Mako awak mandidik awak, angin model tu. Katikonyo punyo anak awak, ini sungguah nyo, mano aku 10 anak awak, dak lucu Allah je tu. Malah kini, balapan anaknyo, kayo saluruahnyo. Katiko ado urang tuonyo, ayah ciek, amak ciek, baduo tu nyo. Katiko lah punyo kaluarga, ciek-ciek, sia nan ka amak, apo nan amak ko? Sia nan ka mangasuah apo amak ko? Apo cakak-cakak, lapan urang kayo-kayo. Tapi lah dilatahlah induak e di ateh lah kan, ka tampek urang tuo tu namo e tu. Ka peti jompo, anak amak e, diantaan ka peti jompo. Akan ibu tu, banyak model tu. Padahal nan lapan tu, alah, iyo bana, amun ndak makan urang gaek nyo balum bagadang. Tapi katiko nyo bagadang, Adat tu, seni alam tu ingin urang tuo. Tu dek kurang apo namo tu? Karano urang tuo maaja anak, indak ado pandidikan ka agamo. Amalan urang kecek, kecek urang tuo. Bisuak kalau bakawan, kalau ndak bapitih, urang tu ndak usah bakawan nyo. Atau kalau ndak ado nyo, kalau ado nyo manyusahkan awak nyo, ndak usah bakawan nyo. Kironyo mah nan tolok katiko awak lah tuo, awak lah bapitih, lah tagiah nyo lah, nyo lah kayo anak-anak. Amun itu dibuek lah. Lah, apo itu siriah, sasudah tu durhako kapado urang tuo, sasudah tu bunuh diri. Sasudah tu adalah wa qauluz zur, sasudah tu pakatoan yang bohong atau pakatoan yang sering manyakikkan hati urang. Ndak buliah awak dah, mako lidah ko bantuaknyo lah lunak, tapi tajam, dak tangguang-tangguang. Mako ndak buliah awak dah. Mako itu nan kito ansua-ansua, kalau kito biaso kareh muluik awak, mako iko tamasuak kapado dosa-dosa yang manyakik lidah awak ko. Mako caronyo, iyo pabanyak lidah awak ko dengan istighfar. Banyak-banyak nyo, mako zikir, baco Al-Quran. Pabanyak, kalau kini kan viral bana ko dalam 2 hari ko. Anak mudo salah satu urang, balap-balap, balap-balap, sudah tu kecelakaan. Maningga, tapi indak tahu awak apo amalan nan dipabuek. Urang maanta ka dalam kubuanyo, maanta ka dalam lahat e, 3000 urang maanta. Kalau kecek awak dicaliak aktivitasnyo ma kan, balap-balap, ma ko balap-balap surang kancang tu. Kecelakaan, katiko kecelakaan, urang maanta ka dalam kubua e sabanyak 3000 urang. Kini viral tu caliak di HP awak, kalau ado punyo HP di rumah. Caliak namonyo. 3000 urang maanta, bakat iyo. Kalau awak caliak, apo nyo amalan nan dibuek kan itu. Kalau nyo sumbayang bagai, mungkin ado amalan khusus inyo surang sajo, inyo sasadang awaknyo. Tapi di urang mancaliak-mancaliak maanta tu, malah kalau dicaliak samo urang pai, anu tu, pawai tu, 3000 urang maanta. Apo yang tu? Mako, kito bueklah model tu. Mungkin inyo ado amalan-amalan khusus yang dikerjakannya. Ruponyo dicaliak sampai ka akhirat, kironyo inyo walaupun inyo ka babalapan jo bakawan jo preman-premannyo, tapi inyo nan zikir di dalam hati, tak pernah lupo. Kalau ka malam-malamnyo, hanyo diingatnyo, "Ya Allah," badoa lo. Sasuatu itu tu tak pernah dilupokannyo. Mako urang maanta nyo banyak, 3000 urang. Awak sajo mancaliak, urang mancaliak urang komen. Ikolah tando-tando urang nan elok tu. Urang maanta pun, asa jauah-jauah urang maanta 3000 urang. Buliah kito cari di HP awak. Apo pun model tu, bueklah amalan, amalan khusus. Seperti patang kalau ambo sampaikan minggu patang tu. Amalan khusus apo? Urang nan mamfitnah inyo, itu yang dia kaji tadi, dia kira tadi. Kan ado amalan khusus itu. Awak bueklah amalan khusus awak. Mungkin buek bazikir awak, atau mungkin manyalamaik anak yatim awak, mungkin, ibadah awak. Ndak tahu awak. Oh, dibueklah amalan itu. Nah, sasudah tu, itulah tigo yang dosa-dosa besar. Sasudah tu, wa aktsiru zikral maut, pabanyaklah dek kamu akan ingek mati. Kalau awak lai pabanyak dalam iduik mampaingek mati, mako a nan takana dek awak tu? Takana juo dek awak nan buruak-buruak lai. Mako di dalam hati, dipabanyak awak ingek kapado mati. Mungkin katiko awak agak lambek sumbayang, a nan takana dek awak? Wih, iko lain mah, Bos, ah. Ambo kalau takana awak sadang, kadang rapek ka lambek, awak agak talambek sumbayang awak. Sasudah tu, iyo jan patuih dari anak tangik dek awak. Dek awak tu sumbayang lah, iyo kan? Atau apabila lalang bajalan, sasudah tu jo ndak aturan guru urang azan, awak tahan aja pajalanan awak. Sasudah tu, taparogok awak mungkin kok. Taparogok, a nan takana dek awak tadi tu? Takana dek awak, nan sumbayang awak alun mungkin, ibadah awak alun. Kalau limo model tu awak, bararti hati awak Aka tu. Mako, ndak buliah kito nan amal ibadah awak, jan sampai ditingga-tingga. Mako, banyak nan namonyo ingek mati tu. Malah imam-imam kecek banyak, ingek iduik awak ko, kalau kini subuah lah, ingek ko subuah, subuah yang terakhir. Mako, rancak-rancak sumbayang awak tu. Kalau manuruik kini ko, seperti ibu-ibu dikecek, ibu-ibu kini ko, ambo subuah ibu yang terakhir ko. Betul lah, ibu subuah dah. Mako, subuah ibu bawa kan. Rancak-rancak kita. Ya. Kalau kancang-kancang juo nyo sumbayang, lai jaleh ko subuah terakhir. Ayo, balun apo itu? Apo ko caronyo? Bueklah awak salalu ingek kapado mati. Apo ko babuek buruak pun awak ingek kapado mati. Mungkin tambiak urang-urang ingek juo ka mati. Katiko ambiak kironyo pas lo makai mauik katiko tu mambaco awak. Nah, kan, apo lah soal itu? Mako ingeklah banyak-banyak maingek mati. Sasudah tu, "Fa innahu yumassihul dzunuba wa yuzahhadu fid dunya, fa inna zakartumu inda ghina hadamahu." Sasudah tu, mako sasungguahnyo manghapus akan doso, mako kalau awak mali maingek mati, itu awak salah satunyo maafkan kapado doso. Baa caronyo tu, katiko awak ka maambiak tadi tu, ingek mati, pasti awak ingek kapado tu. Diambiaknyo awak se mati mauik apo? Nah, akhirnyo awak minta ampun kapado Tuhan. Mako katiko awak salah, model tu tahu, model tu tahu, ingek ka mati tu. Akhirnyo awak lai doso awak dihapuih dek Tuhan. Sasudah tu lai zuhud pado dunia. Zuhud tu apo namo tu? Katiko lai ingek kapado mati, pasti dunia tu ndak babakeh bana dek awak. Banyak ambiak awak, biaso je awaknyo. Banyak pitih awak, ndak ado kito bangga-bangga. Gadang rumah awak, ndak ado bangga-bangga. Banyak oto awak, ndak ado dibangga-banggakan awak tu. Karano nan ingek mati tadi, sadang bangga-bangga, ya, so dicabuik. Mako itu, mambuek awak kalau ingek mati, maafkan doso, sasudah tu zuhud kapado dunia. Nah, kalau lah zuhud kapado dunia, kalau manuruik awak, Rasulullah tu kayo apo bansaik? Kalau nan itu kan, ini tu, apo, bahasa bapak-bapak. Kalau manuruik awak, Rasulullah tu bansaik apo kayo? Bansaik. Pasti awak banyak mangecek Rasulullah tu bansaik lah. Tapi dalam riwayatnyo untuk maminang Khadijah bara mahar Rasulullah? 200 unto. Bara? 200 unto. Ciek unto tu dibali kini, bali-bali 75 juta ciek. Berarti kalau Khadijah tu dipinang Rasulullah bara? 200 unto, kalau dipitihan bara kecek tu? Ndak tangguang-tangguang. Berarti Rasulullah tu sabananyo kayo. Tapi baa kok Rasulullah dianggap urang malah untuak laloknyo, untuak palapak kurma ajo lah, tak, apo bakeh di pipi Rasulullah. Baa tu, Rasulullah tu kayo, tapi nyo zuhud kapado dunia. Mako ndak dinampakkan lah. Padahal, amun itulah awak urang kalau ado nan kayo nyo, tapi ndak dinampak-nampakkan kayo tu lah. Malah urang mancaliak, biaso-biaso itu. Padahal, inyo urang kayo padahal sabananyo. Nah, tapi inyo zuhud lah, ndak ado dinampak-nampak. Mako Rasulullah model tu, padahal Rasulullah dicaliak urang model sederhana jo kehidupan Rasulullah. Tapi untuak maminang Khadijah, 200 unto jo biaya Khadijah. Nah, kan kayo Rasulullah sabananyo. Mako dikembangkanlah agamo. Makonyo model tu lo awak. Lah, zuhud kapado dunia. Sasudah tu lai, sasudah tu, dan jikok maingek kamu pado sisi fakir, mako redo kamu dengan kehidupan kamu. Mako kalau awak lah zuhud tadi, walaupun bansaik awak, walaupun kayo awak, walaupun sederhana awak, mako pasti awak redo dengan apo yang dapek awak. Kalau awak ni model tu, kalau bansaik ni mupek awak. Limo pek awak. Kalau bansaik lah mupek awak, yo, baco tu. Kalau bansaik tu mupek awak. Kalau kayo, dibanggaan. Kalau sederhana, baa kalau kayo, baa kalau samo-samo je batang sih, kalau model tu awak. Indak. Tapi baa caronyo, kalau awak kayo, pamurah. Kalau sederhana, kalau sadang bansaik nyo, tetap juo basadakah. Katiko kayo nyo, basadakah juo. Katiko bansaik, kalau awak miskin, di basadakah juo awak. Kalau awak miskin, awak rido ikhlas awak, dak ado maupek-upek. Lah, ko yang terakhir lai. Itu hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dunya daripado Anas. Sasudah tu hadis Rasulullah ciek lai yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi daripado Anas. "Aktsiru minas sholat ala fi yaumil jum'ah." Nah, ko banyak, Pak. "Wa aksiru," pabanyaklah dek kamu daripado solat ateh aku pado hari Jumat. Nah, itu hadis Rasulullah. Mako, pabanyaklah solat katiko hari Jumat. Jumat tu apo? Subuah kini kito lah solat sajadah, lah mandanga pangajian awak. Beko agak sabanta lai, beko jam 8 sampai jam 9, beko awak karajo lo, beko solat duha. Sasudah tu beko lah ka masuak lo beko Jumat. Jumat tu kito malakukan beko solat, apo kato? Rawatib lo, solat sunat sabalum solat zuhur. Kalau di Indo tu ado Jumat. Mako, kalau bapak, katiko apo beko Jumat, malakukan zikir, "Ya Ghani, Ya Mughni, Ya Ghani." Nah, tu buliah dak bansaik-bansaik apak-apak ko. Kalau ibu-ibu, kalau kayo-kayo apak-apak ko, di sana hati dia, nah. Kalau bansaik, eh? Apo tu? Mako apak-apak ko bazikir, mako katiko Jumaik tu, anak apak-apak ko bazikir nyo. Ndak kubah diri di tangah apak-apak tu, indak Jumaik tu sajo, tapi nan sabananyo apo? Mampabanyak zikir. Anak ini dulu rumah itu tu, katiko zuhur ko, baco subhanallahi, apo kato? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Apo banyak tu? Kalau dirajin kito mambaco tu, kito tidak akan diterpa yang namonyo fakir. Nah, mako kayo tadi. Nah, kehidupan awak dicukuikan tadi. Nah, mako sasamo nan apak bazikir lo, nan ibu bazikir lo. Sasudah tu lai, wa lailatil jum'ah, dak hari siang Jumaik tu sampai ka malam-malam Jumaik. Kalau bisa awak hari Kamis tu, mulai kito baco surah Al-Kahfi awak, beko Jumaik baco surah Yasin awak. Nah, sasudah tu apo? Jumaik tu kito kalau bisa takarajoan solat tahajud awak. Nah, sudah tu jan lupo awak mambaco Al-Qur'an. Ungku awak dak sempat mambaco Al-Quran, baa caro tu, Ngku? Apo caro lai? Babanyak-banyak kito mambaco Qul huwallah. Iyo, dapek doa Qul huwallah. Nah, baco Qul huwallah tu banyak-banyak. Nah, kalau lai sempat waktu awak baco Al-Quran. Al-Quran tu dak paralu banyak-banyak nan kito baco. Kito baco saayat-saayat, tapi rutin kan. Jadi baco kini ka sajuz, nah, bisuak andok ka satahun. Nah, ya. Sudah tu lai, "Faman fa'ala dzalika," mako barang mano urang yang mampabuek akan damikian, "kuntu," ado aku baginyo urang akan bersaksian. Nah, itu kecek hadis Rasulullah. Berarti kalau awak karajoan yang model itu, yang manjadi saksi awak ka masuak surga bisuak Rasulullah. Nah, liek kito lah. Kalau liwat karajo hari Jumaik tu, awak perbaiki rancak-rancak ibadah awak, mako syahidan wa syafi'an, mako nan Rasulullah akan maagiah, inyo akan manyaksikan awak, maagiah naungan ka awak bisuak sasudah tu, wa syafi'an, syafi'an tu apo? Syafaat. Nah, ko Jumaik ko sangaik gadang. Syafi'an yaumal qiyamah, pado hari kiamat. Nah, mako Jumaik ko yo kito rancak-rancak. Hari lain, iriang lai, iriang lai. Mako Jumaik ko yo perbanyaklah amal ibadah awak, baik itu dalam solat awak, zikir awak. Kalau bisa, Kamis puaso, Jumaik, yang lain-lainnyo ibadah yang lain. Lah, mungkin itu yang bisa ambo sampaikan. Liek tu ka kito bawa oleh-oleh pulang tu. Lai, ndak dibawa je, dibawa pulang tu ko. Dibawa lalu di ateh kasua lupo. Tapi ndak, tapi harus kito amalkan. Nah, mungkin dari ambo, kalau ado salah dan janggal, ambo mohon maaf. Ambo sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.